Nyob zoo nawb cov phooj ywg nawb, hnub no los los nag tshav ntuj, nag tu ces tshav ntuj ho tuaj na. Coj nej pais saib, tau muaj dab tsi ua ces coj nej pais saib kuv cov txiv no na. Coj nej saib kuv tsob txiv no na, cov no yog tsob txiv apple na, yuag cov kav xoob xoob, cov kav yuag yuag, cog nws txi tau ob peb lub txiv no, tab sis kuv muab pav rau xwb, yog tsis muab pav ces nws yuav vau yuav lov li. Ces muaj ib co de pov tseg, yog tsis muab de pov tseg ces ntshe nws haj yam yuav lov tshaj qhov no. Me me xwb, tab sis cov txiv kuj loj thiab mas. Txiv kuj txi ntau kawg thiab os, tab sis muaj ib co de pov tseg lawm, yog tsis muab de pov tseg ces ntshe cov niag kav no haj yam lov. Kuv muab ua cov niag hlua yas no coj los pav pav rau xwb. Ces cov txi tau ob peb lub txiv no thiab. Qis qis xwb tsob txiv no na, ces seb puas loj. Ces kuv, o yuav, kuv qhov no mas fab li fab xwb, cov phooj ywg nej puas paub no yog dab tsi? No yog ib co tshuaj lawv tias zoo mob cancer no. Cov nplooj zoo li no kuv muab tsom nej saib seb yog nej paub seb puas zoo tshuaj dab tsi. Kuv nqa coj los cog tab sis hlav ntau ntau mos mos no lawm. Yog leej twg xav tau ces tuaj nqa dawb na. Kuv muaj ntau. Cov tshuaj no lawv tias zoo mob cancer tab sis kuv kuj tsis paub na. Cov nplooj zoo li no tab sis cov tus kav mas muaj ib co me nyuam plaub mos mos dawb dawb zoo nkaus li chob chob tes no. Ces lub hauv paus mas nws muaj ib lub qos ib lub qos nyob rau hauv, ib tsob no mas muaj ib lub qos nyob rau hauv, mas nws hlav ntau ntau nplawg ntias tej no xwb, puv tas thaj chaw no. Ces yog leej twg xav tau no los thiab paub tshuaj dab tsi no tuaj rho mus cog los tau. Ntau ntau li, siv tsis tas li, twb tsis siv thiab, ces pawg lug no xwb na. Ces yog leej twg xav tau no ces seb puas zoo tshuaj, ces leej twg xav tau ces tuaj nqa. Ces kuv muab kuv tsom kuv tsob niag txiv me me yuag yuag no nej saib, cov ceg nka nka yuag yuag yuav lov yuav lov kuv lam muab pav pav rau xwb, tab sis nws cav txi thiab lawm. Ob tsob nyob sab tom no, ob tsob nyob sab tom no no mas nws ho yog cov ceg ib nyuag loj zog, tab sis ob tsob tom no tuag tas lawm. Cov nas tuaj muab, rabbit tuaj muab noj, cov niag tawv ces tuag tas lawm, ob tsob tom no tuag tas na. Ob tsob tom no ces tsis tau noj lawm. Nws mas fab li fab xwb, tsis ua teb ces cia nws fab nws kom txog. Ces kuv mam coj nej mus saib ib co tshuaj thiab. Ces cov no yog ib co paj xwb, kuv lam muab cog no cav tuaj ntau kawg thiab lauj. Ces kuv coj nej mus saib ib co tshuaj pawg lug cov no. Cov no lawv hu tias qaub nraug, yog qaub ncaug lawm dab tsi no. Ntau li ntau no xwb, pawg lug no no xwb. Cov kav liab liab, cov kav liab liab no ntau rau no. Cov nplooj muaj ntsis liab thiab kav liab liab no, pawg lug no xwb yog. Kuv muab cog ua si na cia li tuaj ntau ntau tej no lawm. Yog leej twg xav tau no los hu kuv na, tuaj rho mus cog. Pub dawb xwb, tsis ua nyiaj. Pawg lug tej no xwb, ntau li ntau xwb. Twg xav tau los tuaj rho mus na. Li no cov phooj ywg, peb mam li sib ntsib dua na. Ces muab tsom li no rau nej tau saib xwb. Muab cov paj no mas tawg zoo nkauj kawg li. Cov no kuv lam muab cog no xwb, cov tuaj ntau luaj thiab. Ok, mam li sib ntsib dua.